Adhu. La jhubâ'ân arè nasè' jhâghung bân ghângan toro'è malolo rèya. Ghângan maronggi. La tobuk la. Pa', torè ghulâ mènta pèssèna dhu, Pa'. Bâ'na mènta pèssè arapa, Cong? Kaangghuy apa? Èngghi kabelliyâ pizza, Pa'. Busen pon ngakan ka'iyâ. Laju nasè' jhâghung bân ghângan maronggi malolo. Tobuk, ta' obâ sakalè. Ma' ghuna 1000, Pa'. Anèka mendheng ka estena ghuna. Ghânèka kan bâdâ ghânèka sè biru. Iyâ, jhâ' pabi' jârèya, Cong. Kan nè'-onè'. Engko' ta' andi' pèssè polè, jâ'. Nèka, pon. Bhender ya kan aèb. Nggak juga kan maronggi malolo. Pa', kamma embera sareng canthengnga? Èghâbây apa, Bhing? Nyèrama kembhâng, Pa', tako' èlop. Istirahat ra ghulâ, jhâ' lalakon terros. Malempo na, iyâ. Tinggalna, Pa', molaè ceppet lastarè. Jâ rowa embera bâdâ è lao', Bhing. Èngghi, Pa'. Apa, Cong? Torè kaulâ mènta pèssèna lu, Pa'. Kaulâ terro ajhâjhâna è lowar polè. Apa? Na mènta apa? Dhâddhi bâdâ sè 50.000 rowa nè, abi' la. Èngghi sobung, Pa'. Mendhâng samalem ghunanan. Napa polè kabelli pizza? Èngghi sobung ollè saporsi ghuna. Iyâ, Tin, ghân. Ambu ghâllu. La jhâjhân bhennar. Kakan bâdâna, ghân. Engko' mon andi' pèssè, ta' kèra otang mata ka bâ'na. Bân polè bârâmma ca'na sè ca'-oca'an. Bânnya' otangnga èbâr, Cong, katèmbhâng otang pèssè. Polana bâbâ'ân rèya bânnè orèng soghi. Duh, mon eppa' ka ana'na dhibi' lekadhân. Kosè parèkennan, kosè. Aduh, nyengngè', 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 soko nyengngè', nyengngè', ra rajo, bârâmma, ya. Arapa sokona bâ'na, jâ? Ma' bârâ? Aduh, anèka cora'na kaulâ jâ, matè. Nyengngè'-nyengngè' laju nèka. Napa tambâna tèngghi? Ya, biyasana, mon sè èghâbây tambâ, sè aropa'aghi dâri paghâr, biyasana jârèya kumis kucing nyamana. Jârèya koca' herbal. Ghânèka kumis kucing kan aropa'aghi bu-tombuwân, Tèngghi. È kamma biyasana ghânèka, Tèngghi, sè bâdâ? Ya, biyasana sè bâdâ è tegghâl-tegghâl bâdâ. Tapè mon sè membudidayakan jârèya bâdâ, arèya rumah niaga. Sè pengelolana mon ta' kalèro nyamana Pak Lutfi. Ah, èngghi mon cara ghânèka, kaulâ nyobâ'â tambâ'â kumis kucing ghânèka. Mè' pola langsung bârâs. Iyâ, ta' langsung ajamin langsung bârâs. Jârèya bhuto bâkto. Iyâ, jhâ' bânnè sulap. Mon bâ'na nyobâ'â, ayu la-bilâ ènyarèyaghi otabâna èterraghi ka Pak Lutfi jârèya. Bâh, èngghi torè. Jhâ' bilâ pas OTW pasana. Iyâ, jhâ' laju satèya. Ina ghu-lagghuna. Kabhârâna. Ina la. Oh, terros dulu. Èngghi, èngghi, èngghi. Enjâ' dâ' emma na'-kana' sè mellèya motor. Pajhâna èkala' asella. Ina ghibâna makanè poter lu, Fi. Dâri dimma, Cong? Ambi sapèdana bhâi, ra, Cong. Na'-kana' ngodâ ta' jhâman nompa' sapèda mara rèya, apa polè nèk-mannèk la tadâ', yâ? Bângkèyan apa, Cak? Cè' ghuna tadâ' nèk-mannèk. Ta' kèra blong, tan. Polana ta' blong, jâ', Cong. Saèng ta' lebur abâs, jâ'. Padâ andi' ana' nangko' abhuru marè matoronnaghi CRF, wa. Jâ' ghuna CRF, Cak. Dina bulâ mènta'a ka eppa'. Iyâ, mènta ka eppa'na. Ambi malo na'-kana' ngodâ nompa' mara rèya. Juwâl teggâlla ka eppa'na, wa kan pana bânnya' teggâlla. Bângkè dina, Cak, pagghun mènta bulâ ka eppa'. Ta' osa nas-panasè dhika, tan. Ing, jâ' sangghuna ghuruwâ engko' terro ngangghuyina bâ'. Pakèyanna ghun coma emmas sakonco'na koko. Ampon, Pa', tinggal, ta' mabi pot-repot. Sangghuna emmas rèya, Ping, bhârâng sè ghâmpang èjuwâl è bâkto bâdâ kabhutowan. Iyâ, mon polana tadâ' pangaterro kaangghuy èjuwâl, iyâ, mon parlo mellè terros mellèya tamba. Iyâ, mon bisa, èangghuy saterrossa. Èngghi, Pa'. Torèna, Pa'. Kaulâ mellèyaghi sapèda polè, Pa'. Ghuru ampon laju, Pa'. Apa la mènta mellèyaghi sapèda polè? Bâ'na kan sapèdana du'en, Cong. Sè Vario bâdâ. Aghi' mènta polè, ma' ta' angghuy ghâllu. Èngghi todus, Pa'. Kaulâ terro ngobâ'âna kèya. Kaulâ buru atemmo Ca' Robet è jhâlân. Èca'-koca'è polana sapèda mara ghâruwa. Bâ, iyâ kan sè Vario bâdâ, Cong. Bâ'na ta' angghuy sè Vario, parlo ngangghuy jârèya. Sè Vario angghuy kan jhâ' laghi' anyar. Èngghi kaulâ lesso, Pa', laju mètèk malolo. Padahal kaulâ terro ka CRF. Bâ, iyâ dhu apa, ma' kosè mellèya CRF, CRF bâ'na. Jhâ' padâ sapèda, kan sè pentèng bisa ajhâlân, Cong. Makè sè bâdâ apa? Ambi' nasèr tèyang ta' andi' pèssè, jâ. Empèyan cè' tong ngoca' ta' andi' pèssè, Pak. Empèyan tegghâl bâdâ ghuru, Pak. Mon ghun èkabelli sapèda mendhâng. Ai, dhâddhi bâ'na nompa' tegghâl orè, Cong. Mon pas tegghâl èjhuwâl, èkabelli sapèda, rogi. Kan bâdâ ca'-oca'an, pèssè rèya mon èsabâ' ka tana karat, Cong. Bân polè tegghâl jâ rowa. Èpanyettora engko', engko' terro mangkadhâ ka Mekkah. Mara. Iyâ. Selama ini, kita kerap mencari jawaban di tempat yang sangat jauh. Padahal, solusi sejati justru ada di halaman rumah kita. Kita sering mengira kemandirian itu ada di seberang cakrawala. Nyatanya, ia tumbuh dari tanah yang setiap hari kita pijak. Pekarangan bukan sebuah lahan kosong yang terlupakan. Ia adalah aset strategis, pusat ekonomi keluarga. Ia berperan sebagai pabrik mini yang padat karya, sebagai bank hidup yang menyimpan aset nyata, bukan hanya angka-angka, sebagai pasar murah yang membunuh mata rantai spekulasi, sekaligus sebagai apotek alami yang menyediakan warisan penyembuhan. Inilah sistem ekonomi akar rumput yang lahir dari bumi sendiri. Sebuah perlawanan yang paling nyata terhadap guncangan pasar dan inflasi. Seperti pesan Bung Hatta yang kekal, Indonesia tidak akan pernah terang benderang karena obor di Jakarta, tetapi akan bercahaya karena lilin-lilin di desa. Lilin itu adalah pekarangan kamu, sebuah modal tanpa usaha dan tidak akan pernah tergerus nilainya, bahkan akan dilipatgandakan dengan keuntungan yang sejati. Cahaya itu mari kita kobarkan lebih terang melalui empat ekonomi pekarangan. Pertama, rumah pangan mandiri, penjaga ketersediaan pangan bergizi setiap hari. Dari konsumen, kita bertransformasi menjadi produsen. Inilah awal kedaulatan pangan. Kedua, kandang keluarga produktif. Sebuah konsep menabung yang revolusioner. Kita tidak lagi menyimpan angka-angka di bank, tetapi kita sudah menanam aset yang tumbuh dan berkembang biak. Ketiga, apotek hidup. Dengan tanaman obat keluarga, kita mendirikan farmasi alami. Kedaulatan atas kesehatan keluarga kita rebut kembali, mengurangi ketergantungan dan menghemat biaya pengobatan. Keempat, rumah produksi pekarangan. Di sinilah nilai tambah itu diciptakan. Dari pisang menjadi keripik pisang, dari cabai menjadi sambal kemasan, dari legen menjadi gula siwalan. Lahan kecil di pekarangan melahirkan usaha rumahan yang berkelanjutan. Cahaya ekonomi itu terus menerangi kehidupan kita menuju kemandirian yang bukan hanya sebatas impian. Mari kita mulai perjalanan mulia ini dari tanah yang kita pijak dan dengan tangan kita sendiri. Mari kita juga wujudkan bersama rumah tangga mandiri pangan, mandiri ekonomi, mandiri masa depan. Dan untuk kelengkapan panduannya, bacalah buku Ekonomi Pekarangan yang telah rilis. Terima kasih telah menonton serial film Ekonomi Pekarangan dan nantikan serial film Ekonomi Pekarangan selanjutnya. Salam mandiri. Kita temukan jalan, langkah pertama menuju Dan lilin-lilin itu akhirnya menyadari mereka bukan hanya penerang jalan, tapi juga matahari kecil untuk tunas-tunas yang baru. Maka di kandung tanah.